Zoom Extra. Bon apremidi e bienveni dan nou Zoom Extra spesial eleksion 2019. E kouma ou kone, depi kelke semenn, nou finn koumans enn seri demision ki konsakre a bann propozision ki bann parti politik ou bann lalians pou fer a lapopilasion, a lelektora, pou sa eleksion ki pou ena le 7 novam. E nou finn resevwar isi mem Reform Party, nou finn resevwar le MMM, nou finn resevwar osi 100% Morisien, e zordi nou pe resevwar Parti Lalit, e la nou ena Lindsay Collen, e a ma drwat, nou ena Radha Kistnasamy, e nou ena Alain Avy. Madam, misie, bon apremidi. Bon apremidi. Donk, vwala, mo trouv zot dokiman, nou bann oditer kapav trouve li lor enn sit, lor zot sit website osi, ena le dokiman la? Wi, ek lor Facebook. Donk, zot kapav al lor sit Lalit, e zot tap Lalit, zot al rode, zot pou gagn li, e se enn dokiman ki intitile, donk, Program Lalit, Bilan Lalit 2014-2019, Lalit de gras, Lalit, bon, pa Lalit de gras, enn vie slogan, hein. Wi. Donk, vwala, li divize an de parti, an de seksion. Enn seksion 1 ki koz lor kriz mondial, ki koz lor bann lezot dokiman programatik, li koz lor politik Lalit, ki diferans depi lezot parti, enn parti politik baze lor lalit de klas, ki ete sosialism ki prone par Lalit, kifer nou program, li enn program pou larevolision, ki manier nou trouv demokrasi, reform elektoral, kritik kont morisianism, enn presizion lor Repiblik Moris, pa Lil Moris, drwa a linformasion e Freedom of Information Act, ki tou dimoun koze, me bann ki o pouvwar zame inn fer nanye, non a leta sirveyans avek, kouma apel sa la? Safe City, nou ena lor Political Financing Bill, nou ena, et cetera. Me nou rapel ki pou sa seri demision la, nou pe apel bann parti separeman, sakenn a trwa zot vini, zot explik a lapopilasion atraver nou bann oditer, oditris, ki zot pe propoze. Dabor, answit, kan nou pou vinn dan enn deziem, nou fini koumans li deza, me nou pou invit Lalit, biensir, kan nou pou koz lor bann lezot aspe ki kapav pran inpe dan zot program, pran inpe dan program lezot, pou nou fer bann sapit, e lerla nou dir lor tel tem, nou dir, nou invit Lalit, nou dir li, be ki ou le dir par tel zafer. Donk, vwala enn tipe kouma li deroule. Mo panse ki li meyer zot gagn enn platform pandan apepre 80 minit pou zot explik, pa zot ka, pou zot explik zot program, zot propozision. Donk, vwala, nou kone ki la, seksion 2, par exanp, ena enn ki apel Kestion later ek valer lamer, e kouma bann la dir, nou later, nou later, nou later, nou lamer, kouma sante la dir. E nou koumans par, apre taler, o fil de nou diskision, nou kapav revinn enn tipe lor sertin aspe de seksion 1 ki lie avek seksion 2. Mo panse li pou interesan pou nou kontekstializ li. Donk, mo pou koz tre tigit, mo les, donk, Radha Kistnasamy, li pou koz ar nou lor sapit konsernan lamer ek later. Later. Nou ekout ou. E zisteman, nou program li 56 paz, e dan letan ki nou gagne, kapav nou pou pran bann pwin esansiel dan sa program la. E kestion later ek lamer, li santral dan nou program. Parski kan nou get manier ki pe fer devlopman dan pei, pran depi bann dernie bann ane, hein, depi avan, depi plizier gouvernman ale vini mem ziska zordi, nou trouve ki nou resours ki nou ena, ki li later, ki li siperfisi lamer, savedir nou ena 2.3 milion kilomet kare lamer, E kan nou koz later, nou koz later Moris, nou koz later Rodrig, Agalega, Chagos, aster la, nou konsider li kouma later form parti Repiblik Moris. Alor, manier ki pe amenn devlopman, li pa pe fer enn devlopman ki pou reprezant lavenir pou zenerasion ki pe vini. Li enn devlopman ki pe fer pou fer destriksion sa later la e destriksion sa lamer la. E si nou rant dan detay ki manier zot pe fer sa, nou pou trouve ki zordi, anmemtan ena gro problem dan lindistri griyer, ena enn kriz bien grav, kot sa sekter ki ti anplway plis ki 50 000 dimoun dan bann lane 70 vini. Mem zordi, inn raptise, inn ariv otour 4 a 5 000 dimoun, kapav mwins mem. Ek ti ena, sipa plis ki 20 moulin, 21, sipa 22 moulin. Ek zordi, sa inn ariv otour trwa moulin. Dernie moulin ki'nn ferme, se Medine. E, kouma dir, enn sekter ki'nn raptise, me etonaman, enn sekter ki ankor pe monopoliz siperfisi later dan sa pei la, siperfisi later agrikol, savedir tablisman ankor pe monopoliz sa bann later la, ki pe ankor plant kann, ek lerla osi pe servi bann lezot bout ladan, kot pe fer bann devlopman imobilie, pe plant beton, kouma zot dir. Plant beton, kot pe met bann proze IRS, PDS, Smart City, ek tousala pe vande andeor pei, lor internet, ek tousala pe fer avek benediksion gouvernman avan ek gouvernman aster la, kot pe donn ankourazman a sa kalite devlopman la. Alor, sa enn pwin santral. Ki manier pe servi sa later ki bien limite, parski later li limite, li, ou pa kapav azoute. Li zis diminie, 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 diminie. Alor, nou trouv sa kouma enn problem ase grav, manier ki pe servi later, resours later. Ek osi, si nou get kote lamer, nou pou trouve ki nou ena bann resours imans kote lamer, 2.3 milion kilomet kare lamer, li imans kantite resours ki ena, kantite pwason ki ena, e sa resours la pa pe servi kouma bizin. Ou pe gagn bann lezot pei ki pe vinn lapes isi, Lafrans, Lespagn, Kore, ki pe explwat sa rises ki ena dan sa lamer otour la, me isi dan Moris, dan Rodrig, dan Agalega, nou pe bizin inport pwason, kot nou, kouma dir, sa kestion servi lamer kouma enn resours, pa pe fer kouma bizin. Ziska mintnan, ou'nn fer mwa enn konsta, enn konsta ki souvan, kan nou invit lalit, souvan zot fer sa konsta la, se bien ou'nn rapel li. Mintnan, mwa, mo kestion se, ou pe dir mwa, pe swiv sa model la, lor plan later e lamer, pe monopolize, pe plant kann, pa pe fer seki bizin fer, pa pe asir lasekirite alimanter, et cetera. Ki lalit propoze pou fer avek, anfas de sa sitiasion ki ou'nn dekrir sa tre, tre bien, bien dekrir, bien kler. Mintnan, mo kestion, me ki nou fer? Alor, nou propozision, se itiliz later, parski la, si nou get nou kote sekirite alimanter, get ki kantite manze nou pe inporte. Plis ki 75 poursan nou pe inport bann zafer, kapav, wi. Alor, nou ena enn sitiasion bien grav an term sekirite alimanter. Kan dan sa mem moman la, ti bizin servi later pou kapav prodwir manze. Ek osi, sa, li pa zis enn kestion pou asir sekirite alimanter pou isi, pou Moris, me osi, li enn fason pou devlop enn lindistri agroalimanter ki kapav kre travay permanan, ek osi pou prodwir, pou kapav exporte, pou gagn deviz pou pei. Anplas rant dan bann spekilasion, anplas ki vann sa bann later la, bayant sa bann later la pou gagn lamone, servi sa bann later la pou amenn prodiksion, pou kreasion lanplwa, ek osi pou exportasion, ek sa li bann fason pou rezoud problem pei la. Sa li enn de bann manier ki kapav get problem ki pei la. Nou plante. Me ninport ki dimoun kapav dir mwa, be nou plante. Me efektivman, eski ena enn plan, eski ena enn kad d'enn reform, ki li apel sa reform agrer, ki li apel sa diversifikasion agrikol, nou ti pe apel sa dan lepase, ki nou pou plante, ki nou kapav plante a Moris, nou pou aret manz diri, Nou kapav plant diri, nou kapav plant dible, nou kapav fer lafarinn, donn mwa enn de lexanp konkre. Alor, seki nou trouve ki Moris, kan pe koz lor ki nou kapav plante. Fek la la, nou aprann ki sa gran plantasion diri dan lesid, dan Rose Belle, ki ti enn sikse, hein, ti pe prodwir diri lor sa later la. Me li pa pe kapav tini, li pe bizin ferme. Me anmemtan ki sa pe arive, gouvernman ki pe fer, li pe donn sibsid a enn lindistri ki dan leral, lindistri sikriyer. Savedir, anplas pe met sibsid, pe donn bann fasilite pou prodiksion manze, gouvernman li pe ankor nouri, ankor donn serom enn lindistri ki pe al mor net. Ek nou, nou dir ki inn ariv ler pou ki donn bann fasilite, ek osi bizin servi bann antrelign dan kann pou ki prodwir manze, kouma nou ti finn fer dan bann propozision avan, parski ena bann moman ant bann lakoup, kot sa bann antrelign la kapav plant manze, ek par arpan prodiksion kapav fer dan sa bann antrelign la. Parski zordi nou ariv enn sitiasion kot pomdamour, mo pa kone, inn ariv 70 a 100 roupi. Li varie. Lafwa, samdi dernie, a Curepipe, li ti 35, 40 roupi, 45 roupi. E lafwa, li ariv 120 roupi. Wi. Lafwa, se ki la, ou ale, ou trouv marsan pomdamour pe vann pomdamour dan bwat. Exakteman. Sorti Litali, ek de trwa pomdamour prodwir dan Moris. Donk, nou kapav fer tou sa bann plantasion la, pou nou kapav fer sa bann plantasion la, nou pou bizin gagn kontrol lor later. Exakteman. Savedir, anmemtan, nou bizin amenn enn lalit pou demokratizasion propriete later, anmemtan, nou bizin fors tablisman. Si li, li krwar li sime fasil pou li vann so later dan sekter imobilie, gouvernman ti bizin ena bann mwayin, par exanp, met bann tax antrelign pou taxe sa bann tablisman ki pa pe plant, pa pe servi sa bann antrelign la. Li enn fason pou fors zot rantabiliz sa bann later la anmemtan. Savedir, plante dan sa bann antrelign la pou prodiksion. Ek tou sa bann moulin ki'nn ferme la, kapav transforme an bann lizinn ki pou transform manze, ki kapav met pomdamour dan bwat, gagn bann kann pomdamour dan bwat, ek lerla sa kapav servi pou isi, ek osi pou exporte. Alor, li bann mwayin ki kapav servi pou itiliz later dan enn fason pli bon, dan enn fason ki kapav asir enn lavenir. Wi, me fondamantalman, enn kestion. Nou pou terminn lor la, an se ki konsern later. Later, li apartenir a enn group dimoun ki ena lagros mazorite de ter kiltivab, de later ki fertil, kot kapav plante, pa zis kann, kapav plant enn kantite zafer. Me later la, li pou zot. Eski nou kapav al ver enn reform agrer ki permet pran later, donn kom, pa ve dir fer kouma Zimbabwe, san dout pa, mo pa kone. Me eski zot ena sa dan zot plan ki nou pou bizin pran later pou redistribie li a bann vre kiltivater pou ki bann dimoun gagn later pou plante? Mo panse nou, tousala pou repoz lor enn program mobilizasion, parski se sa ki travay ki Lalit inn fer depi plizier bann ane, pou ki ena enn mobilizasion pou met presion pou ki al dan direksion pou ki gouvernman, lotorite ki vinn o pouvwar, ninport ki gouvernman ki vini, ena presion lamas dimoun pou ki al dan sa kalite devlopman ki pou plis benefik pou lamas dimoun an zeneral. Donk, nou trouve enn size, nou diskite, nou finn ariv brek. Nou fer enn brek, efektivman, larezi fer mwa sign, e kan nou fini later, me nou sot enn kout lamer, nou vinn lamer taler, lerla nou al rant dan enn lot aspe de zot program pou ki sakenn gagn letan diskite. Lor enn sel, nou fini ariv 15 minit. Donk, ou trouve kouma letan pase, mo dir ou 80 minit, li pas vit terib. Donk, zot bizin fer enn demars, mwin de konsta, al direk lor bann zafer ki bizin fer, parski sa ki dimoun pe atann, ki bizin fer, ki pa bizin fer. Nou fer enn brek e nou retrouv Radha Kistnasamy, e nou ena osi Alain Avy, e nou ena Lizzie Collen de parti Lalit. repran enn seri demision konsakre a bann propozision ki bann parti politik pe fer. Se katriem emision ki nou pe fer e zordi nou ena Lalit, nou ena Radha Krishnasamy, nou ena Lizzie Collen e nou ena Alain Avy. E nou gagn letan dan 15 premie minit koz lor later e ki bizin fer ek later. Donk, dan zot, mo bizin sot enn ti kou, nou rant dan enn lot sekter. Dan zot program, zot inn osi koz boukou lor demokrasi. Nou pou fer enn emision lor kel demokrasi, enn de se zour. Me pou linstan, sel zafer ki nou kapav fer, nou kapav demann nou enn kou, me lademokrasi, demokrasi, enn gran koze sa. E boukou koze, dimoun koz lor demokrasi, non? E boukou dimoun mor osi o non de lademokrasi. Donk, explik nou enn kou ki zot pe oule, plis ki sa demokrasi ki nou deza ena zordi dan nou pei. Mo koumans avek enn lien avek seki Radha ti pe dir avan mwa lor demokrasi ek later. Ou kone, bann lezot parti bien rar lie kestion demokratik avek kestion propriete later. Me pou Lalit, nou trouve ki enn dimoun ki propriyeter sa gran siperfisi later, lor lekel nou tou bizin fie pou nou sirviv, sa bann dimoun la, sa bann konpagni la, zot pa gagn drwa pou monopoliz sa later la e anmemtan expoz nou a somaz, dimoun pena lozman e pena sekirite alimanter. Alor, mem later, nou trouv li kouma enn pwin demokratik. Alor, koumanse par takse li, me si li pa le perdi kontrol, lerla pou bizin mobilize. Ou pa kapav kit mwayin servi dan bann lame prive si zot pa kre anplwa. Me si nou vinn lor demokrasi kouma tou dimoun konpran li, seki dan Lalit nou trouve, se, mazinn enn kou si kan eleksion zeneral fini, so minit li fini, kouma dir, tou bann depite dan sa mem sware la, zot zwenn dan parlman, e kan zot fini elir enn speaker, depite elir premie minis. A Moris, kouma li ete la. Li pe propoz sa. Li pa elir li pa koumsa, parski se li ki le head of, Prezidan, li get kolonn, ki foto li trouve, verite, hein? E li ena bann pouvwar larenn, bann pouvwar ki reste depi larenn. Nou, nou pe propoze zot zwenn ek elir speaker, ek elir premie minis. Le 7, le 8, se pa le 10 zot zwenn, zot elir enn speaker e zot elir egalman enn premie minis. Mem dan bann ler ki swiv. Wi, kan rezilta as soon as possible, kouma dir, ASAP. Exact, ASAP. As soon as possible. Lerla, kifer li inportan, seki elir kikenn, nou tou konn sa dan bann lasosiasion, sindika, kooperativ, seki elir kikenn, li bizin kapav retir li. Nou apel sa revokasion. Me si depite pe elir premie minis, savedir depite kapav retir li. Lerla kan ena enn premie minis, li nom so kabine, me li met li divan parlman, parlman elir li. Boukou pei fer li. Li pa enn gran zafer sa. Selman li abitie nou a sa lide ki ou kapav retir enn dimoun ki ou'nn eli. Seki elir li kapav retir li. Me lerla li vinn pou elekter. Elekter osi, nou, nou elir sa bann depite ki sieze dan parlman pou reprezant nou lide, nou aspirasion, nou nou lintere, nou, tou nou concern, tou nou ek nou lide lor enn sosiete fitir. Me lerla, kan zot pa respekte zot program, oubien zot fane dan bann fason pli grav, fode lerla, par enn gran petision elektoral, sa osi ena dan boukou pei, nou retir zot. E mem an Angleter, ena enn sertenn kloz la. Wi, deklans enn prosesis parsiel. Deklans enn parsiel. Me seki pli inportan ladan, se toultan nou pe rapel ki nou ki'nn elir zot. Zot pa permanan laba. Zot pou enn manda de 5 an maximum. Enn manda de 5 an maximum, me mem apre 6 mwa, 1 an, si zot fer bann erer, popilasion ena enn mwayin retir zot. E enn lot zafer ki nou trouv inportan, parey kouma depite kapav revok premie minis, elekter kapav revok depite. Ah, selon enn prosedir, et cetera, selon enn prosedir, protokol, et cetera. Me osi, li inportan ki par enn petision, nou kapav exiz met kiksoz lor azanda Lasanble Nasional. Li pa bizin res enn, kouma dir, enn monopol lexekitif. Depite osi bizin kapav. Remarke ki Partou dan lemond pe ena sa kalite konfli la. Alor, li inportan nou realize ki lexekitif pe challenge dan plizier lezot pei. Nou trouve an Angleter, an Grande Bretagne, kan Boris Johnson ek avan li Theresa May, zot pe gagn kogne parski lexekitif inn challenge par bann eli. Dan parlman. Dan parlman. Alor, dan lalit, nou, nou trouve nou bizin bann sanzman ki donn eli boukou plis pouvwar, konpare avek lexekitif. Konpare kouma li ete aktielman, wi, wi. An term nonb e an term, kouma dir, kapasite. Par exanp, bizin kapav ena, nou ena Public Accounts Committee ki tou dimoun inn fek dir ki manier li inpe, kouma dir, enn bulldog san ledan. Me ti bizin ena, par exanp, enn komite parlmanter lor nominasion dan servis sivil. Kouma ena Ozetazini, par exanp. Wi, egzakteman. Bann komision ki deside kisannla, ou vini sef ziz, ou vinn ziz, ou vini, hein. Sa kalite komision parlmanter, me nou pou bizin enn parlman ki pli for, ki pli for an term nonb. Pli for ki lexekitif. Pli for ki lexekitif. E lerla, sa parlman, amezir li vinn pli for koumsa, lerla nou gagn lespas pou sa amandman pou tir sa laspe kominal dan sistem best loser. Eliminn best loser, et cetera. Wi, li eliminn best loser kominal. Nou pou gagn lokazion revinn lor demokrasi dan enn nou bann emision e nou pou invit zot, bien antandi, piske Alain, ki pe asiz la, nou pe sot, sot, nou pa pe al kouma dan enn sel, piske nou pe partaz li, pou ki sakenn gagn lokazion koze. Alain, dan zot dokiman, ena enn sapit lor ledikasion e li intitile a lapaz 34 de zot dokiman, li apel Ledikasion dan laliberte. Eski ou le dir mwa, azordi, ledikasion, li pe fer dan kwa? Dan prizon, li pe fer deryer lebaro? Wi, nou swazir sa tit la parski, anfet, nou bann zanfan ki al lekol dan Repiblik, anfet, zot pa lib pou exprim zot dan zot langaz ki zot alez. Savedir, langaz kreol interdi kouma medium lansegnman. Alor, nou, nou anvi ki zanfan lib pou aprann. Se pou sa rezon la, nou, kouma dir, nou gard sa lide santral, fode donn zanfan zot liberte pou aprann, pou enn rezon bien sinp, se ki nou, nou santi ki kan, anfin, li pa zis nou santi, li enn rezon pedagozik, ki si ou pa montre dimoun dan langaz maternel, li fer ditor. Right? Bann resers inn trouve, li fer ditor intelektiel, li fer ditor dan devlopman kognitif bann zanfan, li fer ditor dan laspe kiltirel bann zanfan. E sa politik ledikasion ki'nn aplike depi lindepandans, ki ankor gard bann tras kolonial, e nou pase, hein, kolonizasion. Enn par enn, bann rezim ki'nn vini, zot finn aplik sa mem politik la pou gard angle, dan sertenn mezir inpe franse, o detriman lang maternel ki tou bann zanfan servi dan lakaz, servi kan zot zwe dan lakour, dan zot lanvironnman. Zot negliz, rezet, frenn devlopman e lang kreol. Alor, zanfan pa vremem lib pou exprim zot dan zot langaz. Sa, nou panse li santral. E nou, nou trouve ki, anfet, si nou pran sa dernie 5 an la, sa politik ledikasion ki'nn aplike par gouvernman MSM, ML, e li, avek so reform, dizon, li kapav, dan enn sertenn mezir, inn amorti konpetision, right? Me selman, li pa vremem inn amenn enn ameliorasion, enn reosman nivo zeneral e bann zanfan, ni epanwisman bann zanfan, kouma zot pretann e zot sistem pe fer. E nou get mem rezilta PSAC 2018, lane dernier, e kan zot analiz so rezilta, zot konstat enn degradasion zeneral dan tou size. Alor, nou santi ki nivo an zeneral inpe bese, e nou, nou konsidere ki so rezon prinsipal, se parski pa pe servi lang maternel, setadir lang kreol, kouma enn medium. Right? Li'nn rantre kouma enn lang opsionel pou sertin zanfan ki zot paran swazir, parey kouma lezot matier lang ki servi, right? Me li pa medium pou so bann text pa an kreol, bann text matematik, sians, so lexame pa an kreol. Alor, zanfan ki li metriz lang kreol, li devlop so kapasite bien boner mem, zot konn fer bann fraz, zot konn fer bann konparezon, zot pe devlope dan enn langaz natirel. Right? Depi zanfan, langaz natirel pou dan Moris, se so langaz kreol. Me kan li rant dan lekol, kouma dir, met li de kote, langaz la, e fer li aprann dan enn langaz etranzer. E sa, nou konsider li kouma enn violans kont bann zanfan. Se sa ki nou anvi arete, e sa ki nou pe koz bizin liberte. E tou bann resers internasional, bann UNESCO, li prekoniz litilizasion lang maternel. Dernie rapor Ombudsperson for Children 2018, linn dir ki bizin servi lang maternel kouma enn medium. Kouma enn medium. Alor, gouvernman finn negliz sa bann rapor la, finn met de kote tou sa bann resers la, e sa, nou panse li o detriman devlopman, epanwisman tou zanfan. Pa zis bann zanfan ki, kouma dir, resi. Right, ena enn parti ki resi traverse. E parmi sa bann ki pli briyan la mem, zot finn, akoz zot pa pe aprann dan zot lang natirel, zot pe bizin, kouma dir, aprann par ker, laplipar. Ek lerla, lezot, nou trouve ki zot ni metriz ni angle, ni franse, e mem zot pa pe aprann an kreol, zot mem pa konn kapav debrouye ekrir dan lang kreol. Alor, so gran problem ki nou, nou santi dan politik edikatif, se ki tou sa bann rezim la, zot baz zot konsta ledikasion lor enn reisit. Savedir, zot dir, ou kone, sistem la, li pe fer bien, laplipar di zanfan, zot konn enn tipe angle, enn tipe franse, kan zot fini lekol, right, nou nivo literesi top, terib. Alor, se zot enn konsta, kouma dir, enn sikse, right. Alor, si ou ena enn konsta, enn sikse koumsa, avek ou vremem, ou pou al lor sa konsta la, ou pa pou vremem pou pran kont ki problem ena. Sanz de model. Ou pa pou, exakteman, right. Alor, se sa ki nou santi gran, gran, kouma dir, problem avek sa bann politik edikatif ki finn aplike, parski li pa'nn baze vremem lor seki nou, nou trouve dan nou travay lor terin, savedir nou bann militan, bann manm Lalit, zot dan bann lorganizasion ki montre lir ekrir, e zot dan bann travay edikatif, zot kone, zot trouv sa bann difikilte ki bann adilt ki'nn travers par sa sistem la, ki manier li difisil, e ki bann problem zot gagne, ki zot pa'nn, kouma dir, devlop enn ot nivo literesi. E seki osi santral dan nou politik, ki fer nou pe dir li inportan lang maternel, nou santi ki dan lemond modern, li ena enn gran lavantaz si ou metriz boukou langaz. Bien, ot nivo. Right. Zordi kot nou ete, mem Moris, zot pe koumans dir, be, bizin introdwir espagnol, koumans aprann enn lot lang etranzer. Bien bon, right. Me nou kone ki dan tou bann plas kot zot inn servi lang maternel, se sa ki enn, kouma dir, zouti, sa esafodaz neseser, sa ot nivo dan lang maternel la, li kapav transfer dan ou aprantisaz lang etranzer. Pli ou ena enn ot nivo dan ou servi ou lang maternel kouma medium, e kontign ou ledikasion dan sa lang la osi lontan ki posib, hein, kouma medium, right? Dan sertin pei, kouma bann pei dan Skandinavi, ki inpe repite pou bann lexanp dan ledikasion, Lafinland, Norvez, Laswed, zot servi lang maternel kouma medium ziska bien tar dan ledikasion. Ek mem dan liniversite dan Laswed, ou kapav prezant ou tez final ledikasion, kan ou terminn ou letid iniversiter, swa an angle, swa an swedwa. Right? Alor, nou, nou santi ki sa, li esansiel pou devlop enn miltilingwis ot nivo parmi nou bann zanfan. Vwala, nou pou fer enn break, biensir, larezi fer mwa sign, e zis apre le break, nou pou kontigne, e nou ena, nou koz ledikasion, e nou pou koz enn ti bout lor lasante e lozman avek Rada. Apre, nou pou retourn lor lamer taler, hein, nou retourn lor lamer taler. Nou pou osi koz lor bann problem de drog, ki pe fer enn ravaz terib dan nou pei, pa depi yer, me depi enn bon bout tan. Nou pou osi koz lafam, so plas dan nou sosiete e dan lapolitik. Dayer, demin, mo pe fer fam e politik enn deba, e nou pou osi koz lor internasional, setadir Diego Garcia, nou pou osi koz lor lakoz de Lapalestinn, avek tou seki pe pase dan bann ter okipe, dan bann teritwar okipe. Nou pou kontigne e nou pou koz osi lor lirzans klimatik, kouma tou dimoun pe dir ekolozi, ekolozi, enn term ki mo trouv bann la servi sa Nasion Zini, inpe partou, se lirzans klimatik. E mo krwar vreman li enn irzans zordi. Nou fer enn break e nou retrouv Alain Avy, nou retrouv Radha Krishnasamy e Lindsay Collen de parti Lalit pou nou explik nou enn tipe ki zot vizion, ki zot propozision pou Lil Moris diran omwin le 5 lane ki pe vini, piske nou pe al dan eleksion, zot pou met kandida, biento zot pou anons zot bann kandida, tousala, nou va koz li an, mo ti a dir sa semenn la. Donk, vwala, me seki esansiel, seki Lalit inn deza fini prodwir so program. Dan so program, ena enn parti bilan, kouma tou bann, kouma sa se fe, ek lot parti, bann propozision. Donk, nou vinn avek zot zis apre. eleksion 2019, eleksion ki pou fer le 7 novanm, e nou pe kontigne nou seri lemision avek bann parti politik, sel vinn explik nou zot program, e zordi nou ena Lalit, Lalit ki fini pibliye so program, ladan ena so bilan, ladan ena so propozision, nou pa koz lor tou dokiman la, li plis ki 50 paz, me ena bann pwin ladan ki nou pou repran kan nou pou fer bann deba kontradiktwar avek bann lezot dimoun. Lerla nou pou apel Lalit egalman, nou pou apel bann lezot, selon sirkonstans, et cetera. Donk, nou retourn lor lasante, piske nou fek koz ledikasion, nou kontigne lor sosial enn bout, lor plan lasante. Ena boukou bann problem, bann dokter mem pe dir ki, les mwa mo dir ti, les mwa fer enn ti konsta, mwa, ki dir sa, be pa gagn letan okip bann dimoun, e mo kone li vre, parski mwa, mo enn pasian, boug la, dokter la, li fer koumsa, li fer li dir, korek, mo ale, me 1 minit edmi, 2 minit. Alor, ena sa zafer la, ena bann menas ki kapav ena lor lasante, lor privatizasion lasante, detourne atraver bann scheme, insurance, medical insurance scheme, et cetera. Nou donn laparol donk a Rada Kistnasamy. Wi, zisteman, nou sistem lasante, li enn sistem ki finn ena boukou investisman dan lopital, dan dispanser, partou. Me an term staff, an term kantite ners ek infirmie, ena enn gro mankman dan tou bann lopital dan Moris ek dan Rodrig. Alor, lor sa kote la, alor, kan ena sa mankman la, sa ena enn lefe lor tretman, kalite tretman. Kalite tretman. Alor, ena enn nesesite pou fer rekritman ners, formasion ners ek infirmie, ek osi, dokter fek rekrit inpe, me sa kote la mank inpe. Aster, lot kote, sa tantativ pou privatiz sa sistem la, nou trouve dan dernie bidze, ena sa bann plan lasirans medikal. Medical insurance. Medical insurance, kot pe inplimant li dan fonksion piblik. Deza. Savedir sa ki pou vedir, vedir ki gouvernman pou met fon pou ki bann travayer fonksion piblik gagn enn, kouma dir, posibilite al dan sa bann servis lasante prive. Bann lopital e ot. E lerla, ki sa pou vedir, ki sa fon ki sipoze servi, ki kapav servi pou amelior sistem lasante piblik, sa fon la pe al ver sa bann klinik prive la, parski kan li pe al dan sa bann fon lasirans la, lasirans la pou pran sa, pou avoy sa dan sa bann klinik prive ki pou benefisie de sa, ek osi bien ki bann lafarmasi prive, savedir ena bann biznes lasante, ki li lafarmasi, ki li bann laboratwar prive, ki li bann klinik prive, kouma dir, pe, anplas pe met fon neseser pou ki amelior sistem piblik, pe pran sa fon la, pe al dan tou sa bann biznes. Enn ti kestion, hein, parski ena boukou dimoun ki koz sa konsep de family doctor, sa konsep ki, kouma dir, dan ou landrwa ou ena enn serten nonb de dokter, li liste, ou al laba, li avoy so bil, li gagn so konsiltasion, et cetera. E ena boukou pei, ena sa, dan, mo krwar, an Frans, e boukou pei, medsin de fami, kouma zot dir sa, ki Lalit panse lor la, eski li kapav enn solision pou dezangorz bann lopital? Alor, sa sistem pou ki ena bann dokter dan enn komin, dan enn vilaz, dan enn rezion, li enn sistem ki kapav bann kamarad pou kone dan Lalit, ena kamarad Ram Sigobin, ti dokter dan vilaz Bambou, li ti enn dokter pou sa rezion la, me li ti fonksione lor enn baz kooperativ. Alor, li enn sistem boukou avanse, e ke lerla, me aster la, si pe fer e met enn laspe biznes ar li, savedir si enn dokter pe fer li, li pou al Me tou bann dokter pa pou kapav fer kooperativ. Wi. Me li pa kooperativ, me osi kapav ena bann lot kalite lasosiasion ki devlope dan bann rezion, kot gouvernman met bann dokter piblik dan sa bann rezion la. Me mo dir gouvernman met bann dokter piblik, mo pe dir. Wi. Gouvernman met bann dokter piblik e gouvernman peye. Organiz enn rezion, wi. Donk, nou sorti lor lasante, nou ena enn lot problem, parski li lie. Nou ena enn gro problem ladrog a Moris, Lindsay. E sirtou ki depi kelke zane, si mo pa tronpe, depi 2013, selon mo bann prop lanket ki mo'nn fer e ki nou'nn pase lor radio, et cetera. E ena sintetik, ena seki zot apel drog sintetik, ki nou pa kone ki ena ladan, ki mete ladan, e ena mem ki bann ka de mortalite e ki antrene par sa, e ki Lalit panse, kouma nou kapav lager kont sa fleo ki depi pa kone konbien bann ane nou pe lager mem? Anfet, nou kapav dir sa li enn size lor lekel sosiete dan Moris inn ena enn sanzman ase drastik dan dernie 25, 30 an. Savedir, piblik mem, lamas dimoun dan Moris inn koumans ena enn pozision boukou pli eklere lor kestion ladrog, en. Ek Lalit, savedir nou ti inpe enn eklerer, parski bann lide ki nou ena zordi inn vinn ase popiler. Savedir, pou nou, nou trouve, dabor, nou bizin gard an tet toultan ki kan ena enn problem ladrog, normalman, li mars ansam ek somaz oubien sou-anplwa. Alor, pou rezoud li, ena sa problem background, ki manier kree anplwa, ki nou koze kan Radha inn koz lor later. Li inportan sa. Pa bizin bliye li. Me, nou kapav osi dir ki nou ena dan lepase, en, bann ladrog kouma ganja, ki ti dayer parfetman legal dan Moris ziska 1922. E lerla, kan bann tablisman ti ena enn lindistri rom agrandisan, zot inn reysi rann ganja, blok sa, blok enn konpetiter. Wi, normal. Me selman, li inportan pou vremem ekout tou dimoun ki pe dir bizin dekriminaliz bann sibstans kouma ganja. Omwin sa. Omwin sa. Kifer li inportan, parski li tir sa mafia ki vinn dan kartie, ki pe vann bann sibstans ilegal. Ou kone, kan li kiksoz ki vande dan laboutik, lerla li kiksoz ki kontrole, kouma sigaret oubien lalkol. Dayer, ena dimoun, kouma dir, kouma Ram Seegobin so gran tonton ti ena enn ganja ke dukan. Ganja ke dukan. Wi. Savedir enn patant. Laboutik ganja. Wi. Parey kouma laboutik vann rom, li vann ganja, vwala. Exak. Li ti ena taba ek ganja. Wi, e taba e ganja. Me li pa tro lontan. Mo kone nou inpe vie, me pa sa kantite la. Non, non, mo panse ki li bizin inpe letan kanmem. Bizin dekriminalize, kouma pe fer inpe partou dan lemond, e mem Ozetazini, mem an Tayland, mem an Indonezi. Letazini ki'nn fann sa panik partou, inn fer tou dimoun met represion. Aster la, li mem li pe Leta par Leta pe defer sa represion. Mazorite Leta inn fini. Sa li enn. Lerla nou ena bann derive lopiom oubien kokainn. Kot la ena enn lot program, lot problem ki bizin, on dire, dekriminaliz dimoun ankor enn fwa. Parski kan ou vinn enn dimoun ki depandan, ou malad si ou pena sa sibstans. Ou enn malad. Ou enn malad. Kouma malad, enn toksikomann, se enn malad. Enn malad. Savedir enn dimoun ki li bizin swin ek pa prizon. Alor, ena bann dimoun par divertisman, zot kontan fim mas. Ena dimoun ki fini vinn malad par, petet bann lezot drog. On dire zot pran enn lot ladrog normalman ki fer, parski li donn enn bon sansasion pou enn tan. Savedir enn dimoun ki inpe tris ki pe pran li. Lerla, kan li depandan, me li pli difisil pou li, parski li ti deza inpe tris. Donk, pou li pran ladrog ek lerla vinn enn adik. E lerla, aster la, sa osi, li permet, li osi, parey kouma ganja, permet bann dimoun ki pe pous ladrog lor dimoun, ki pe vann li ar bann zenn, rant dan bann kartie, parski la ena dimoun ki depandan, zot bizin li. Lerla ou gagn bann dimoun ki koumans kokin. Zot kokin deor, lerla zot koumans kokin zot prop granmer. Zot koumans kokin dan lakaz mem, kot zot. Wi. E zot kokin bizou, larzan, ek lerla gagn bann gran, gran konfli ki parfwa fini dan lamor akoz sa maladi la. Nou konn bann plizier ka, ena enn touy zot granmer, ena enn touy. E nou, Me nou pa'nn vinn lor sintetik oubien simik. Sannla la, li pli danzere ankor dan enn serten sans, parski, par so nom mem nou pe kone, li pa mem ilegal, parski li sanze. Ou pa kone ki li ete. Ki bann ingredian ki ilegal ladan. Ou pa kone, wi. Alor, li vinn kiksoz bien difisil pou mem trete medikalman. Mem pou kone ki kapav enn antidot, si ena enn overdose. E osi, lerla ou gagn, on dire, dimoun pe met tou kalite melanz bann zafer ki vremem bann pwazon, ansam avek bann zafer ki kapav ena enn laspe, enn ladrog ladan. Alor, nou, nou trouve ki finn koumans ena enn sanzman, ek la, bizin ena kouraz politik pou anmemtan dekriminaliz gandia, met bann regleman pou so lavant, dekouraz dimoun pou servi ladrog, parey kouma nou dekouraz dimoun pou fime. Get, boukou mwins dimoun fime aster la. Kifer? Parski nou dekouraz zot. Me nou pa zis bann zot. Nou pa fer li vinn ilegal. Interdiksion, wi, li pa vinn ilegal, me ou pa kapav met reklam. Fami pou dir ou pa bizin fime. Pa gagn drwa fim dan tel, tel, tel tel, tel, tel landrwa, an piblik, tel zafer. Exact. E kapav, me natirelman, bizin met so laz minimum. Wi, sa osi, non, pou lavant. Wi. Ek lerla osi, ou kone, ou gagn bann lezot zafer ase trazik. Kan bann sibstans ki derive lopiom vinn ilegal, lerla, kot ena sa represion la, ou osi koumans pini dimoun dan lopital ki pe soufer douler, petet zot mouran, pou 6 mwa, zot pou pini net. Ek lopiom, ou bann sibstans ki servi dan lopital, kouma petidin, li bann zafer, morfin, li bann zafer ki bon marse li, si li pa marse nwar. Wi, morfin sirtou pou bann gran anestezi, pou antidouler plito, me morfin ki servi dan tou bann gran operasion, Ek tou lopital bizin ena li. Biensir. Me dan Moris, telman dimoun per ki sa pou al dan marse nwar, ki toultan zot krab. Zot bloke. Alor, ou pe kit par santenn, par milie dimoun dan soufrans dan Moris, akoz ou pe sey, akoz sa zafer ilegal la. Donk, nou pe koz drog, nou pe koz, nou koz demokrasi, nou koz drog, nou koz lasante. Mintnan, ena enn lot laspe ki, mem enn lepok, ti ena enn minister ki ti port le nom de lwazir. Ti apel li tourism e lwazir. Mo konn sa tre bien parski mo ti travay dan sa departman la. E ti pe ofer enn lwazir a bann Morisien. E se enn bann, kouma dir, enn bann repons a gro problem de drog, selon bann sosiolog, bann exper, se zisteman kree enn lespas de lwazir sin e ki aksesib a tou dimoun. Ki LALIT pe propoze exakteman? Wi. Alor, nou trouve, kouma dir, lwazir, si nou get dan bann dernie lane, e li pe vinn dousman, dousman, kouma dir, enn marsandiz. Savedir, ou pou bizin peye pou gagn akse a sertenn fasilite lwazir. Alor, se ki ti bizin, pou ena lwazir, bizin ena letan lib. Me pou lemoman, par exanp, nou ena enn kanpagn prodiktivite, right? Savedir ogmant letan travay, ogmant overtime, right? Me pli ou ogmant letan travay pou profitabilite bann patron, me li o detriman lwazir bann dimoun ordiner, bann travayer. Alor, nou trouve ki si ou le enn devlopman politik, enn vre politik lwazir, ou bizin sirtou get kestion letan lib, lakle ladan, letan travay, pou nou li lakle dan kestion enn vre politik lwazir. E dan LALIT, nou konsidere ki lwazir, nou bizin devlop, ena boukou fasilite ki kapav devlope, bien sinp, nou pa bizin bann gran, gran infrastriktir, me dan sak kartie, ti bizin ena bann striktir ki fasilit bann dimoun pou lwazir. Dan boukou plas, mem pa enn bibliotek pena dan boukou kartie, hein. Bann plas kot zot kapav, bann plas lib pou dimoun zwe. Lontan, dan nou lepok, nou ti pe zwe lor lari, foutbol, tou bann. Lari vinn enn plas inaksesib, sa kantite loto, kantite veikil ki ena. Me tou bann lespas lib, dousman, dousman, pe raptise. Right? E o detriman bann lespas kot dimoun kapav vinn ena bann aktivite lwazir. Alor, nou santi ki bizin ena enn fason pou tackle sa bann menas ki ena kont enn vre politik devlopman lwazir dan Moris, setadir sa kestion prodiktivite ek kestion komersializ lwazir, kot li vinn, biensir, si nou pran par exanp pou al lamer aster, transpor mem, li ase ser, si enn fami anvi al lamer, li vinn ase ser. Li difisil, hein. Aster la, akse a lamer mem, ena sertenn plas kot li pe koumans gagn bann difikilte, bann problem, akoz sa politik later, akapar bann later pou bann gro, gro proze IRS, bann vila delix. Me nou santi ki bann gouvernman pa finn reflesi vremem enn politik lwazir ki dan lintere dimoun ordiner, dan lintere tou bann zanfan. Zot bizin ena sa letan lib pou epanwir, pou exprim zot. Alor, ena bien tipti zafer ki kapav fer, pou kree bann ti lasal, bann lekol ki pa servi, bann GSS, bann zimnaz, bann zimnaz dan tanto, dan tou bann kolez Deta ena zoli, zoli zimnaz, hein. E ou zis met enn de fasilite sonorizasion ladan bien sinp, ou kapav permet bann zenn pratik teat, pratik ladans, lamizik. E ou kapav gagn bann workshop lor bann reading, lor bann literatir, invit bann oter morisien pou vinn fer bann creative writing, bann session koumsa. Bann konkour literer ti kapav ankouraze par bann minisipalite, bann district council. Ti pe fer sa. Right. Alor, ena boukou bann zafer ki ou kapav enn sel kou fer dimoun partisip dan boukou bann diferan kalite aktivite. Lerla, ou kone lor kestion lwazir, mem ena bann dimoun, zot mem zot pe deza devlop bann, ou kone, bann sante lor YouTube, bann lezot, par zot mem, san boukou led depi Leta, me nou bizin zis kree sa ankadreman ki kapav permet devlopman enn pli gran aksesibilite lwazir, enn pli gran nonb dimoun, ek osi sa kestion letan lib, nou bizin reflesi. E se pou sa rezon, dan nou program, nou fer apel a refleksion, nou fer enn program bien boner, pou ki dimoun koumans reflesi e ki manier nou mobilize pou fer li vinn vre. Sa bann E la, kan ou organize o nivo komin, sak landrwa, bann vilaz, otour d'enn sant sosial, et cetera, non? Kan ou organize sa. Wi. Donk, vwala, ena dimoun inn fer li, mwa, mo'nn temwin de sertenn rezion a Curepipe, par exanp, kot bannla organiz bann aktivite tou le samdi, dimans, ena enn lavi, kouma dir, lwazir. E nou vinn lor enn lot problem ki pe res poze depi later existe ou depi ki zom ek fam koumans viv an group, se lafam, bann fam. E finn ena boukou de progre, malgre tou, ki'nn fer depi 68, enn seri bann zafer inn avanse, et cetera. Azordi la, ki nou bizin fer, Lindsay, pou ki nou avans ankor plis dan seki zot apel emansipasion de lafam? Wi, mo krwar ena enn zafer ki ase interesan kote istorik, hein, nou koumans lwin. Mo pou dir li brievman, pa bizin trakase. Ou kone, patriarsi, li ena forse, forse dan enn de plas dan lemond, inpe partou, partou, hein, 10 000 bann ane. Sa dominasion patriarkal, kouma nou apel li, savedir enn ti group zom dan enn ierarsi, dominn sosiete, tou fam ek laplipar zom, sa ti group zom lao ki dominn zot. Li ena zis 10 000 bann ane, lor nou lavi kouma imin 250 000 bann ane. Savedir pou laplipar ditan, pa ti ena sa problem dominasion fam. Li enn problem resan, avek devlopman lagrikiltir, kan imin vinn pli sedanter. Me li, kanmem, 5000, 10 000 bann ane, li lontan. Ek sa dominasion, li ase boukou. Si nou pran 60 an, 70 an, laz mwayenn, wi, li boukou zenerasion. Me li pa depi toultan, hein. Savedir, li paret ki natirelman, nou pa ne avek. Nou pa ne avek. E sosiete pa finn, kouma dir, viv avek pou boukou letan dan nou listwar. Li inportan pou gard li an tet. Me mo krwar seki inportan dan emansipasion fam pou lalit, hein, se pou konpran ki patriarsi pa vedir tou zom. Sa, kouma dir, enn erer manier get problem. Patriarsi, se enn pouvwar ki sirtou zom, me parfwa fam osi, pwiz individielman ek an group depi bann ierarsi. E nou sosiete, li bien ierarsik, ek sa, li sort patriarsi, li predat kapitalism, hein. Savedir, sak konpagni, li ena so board, bann propriyeter ki kontrol tou. Lerla zot nom enn CEO, Chief Executive Officer, gran sef, gran misie la. Lerla anba li ena trwa, kat. Lerla anba zot ena enn lot, enn 12. Li striktire kouma enn piramid. Enn piramid total. Dan lapolis parey, dan servis sivil parey, mem dan lopital ki enn plas pou swin parey. E mem o sin de lafami. Mem dan lafami, mem dan lafami. Tandi ki, kan ou lit kont patriarsi, ou pa pe rod, kouma dir, gard sa ierarsi. Ou pe rod plati sa piramid la. Pa, kouma dir, fam li pou mont dan piramid, li pou fer enn lot ti piramid. Li pou ranplase. Swa ranplas zom ou swa fer de piramid, kouma dir. On dire emansipasion fam vedir fam pou mont dan tou sa bann pozision pouvwar. Non. Pou lalit, nou pa dir sa. Nou, nou dir, sa pouvwar la ki bizin vinn mwins. E li rezwenn seki nou dir lor demokrasi. Savedir sa pouvwar la, nou bizin kritik li. Alor, ou pou remarke, zom ki pwiz sa pouvwar patriarsi, zot mem violer. Sa tigit zom ki fer viol, zot viol boukou fam. Sa tigit zom ki fer agresion sexiel, ki fer agresion verbal sexiel, zot enn tigit zom, me zot fer li lor boukou fam. Nou trouv bann lexanp Weinstein dan Letazini, DSK, Dominique Strauss-Kahn an Frans, e dan Moris nou ena nou bann lexanp. Savedir enn tigit zom fer sa, lezot zom, swa pa trouve, swa pa oule trouve. Pardonn zot, kourbe divan zot, kouma bann lisien ki kourbe kan zot trouv enn lisien fezer. Zot fezer sa bann zom la. E nou, dan lalit, seki nou anvi fer, se pou, on dire, challenge sa bann dimoun ki agresif. Parski, get ki manier zot travay. Ansam ek viol ek agresion sexiel, so zimo modi, modi ki al ar li, li linsaz. Kisannla fer linsaz? Sa bann mem zom ki perpetre viol. Savedir, kan nou pe adres enn problem kouma agresion sexiel ki konsern fam e zom, e zanfan, ek li perpetre par tigit dimoun lor boukou dimoun. Right? Kan nou adres sa problem la, nou bizin fer li dan enn fason ki nou pa azout, kouma dir, lesans dan sa sistem la pou fer li bril ek fer plis domaz. Savedir, si ou dir, wi, nou anvi boukou pinision, me nou, nou pe vinn kouma enn dimoun dan enn linsaz, nou pe atak par enn sistem patriarkal. Seki nou bizin fer, se nou bizin evit ki dimoun ena sa kalite pouvwar lor lezot dimoun. Sinon, nou tou vinn viktim sa patriarsi la. Wi, me evit ki sa bann perpetrer la, perpetrator, ena pouvwar lor lezot. Me kouma nou kapav fer sa, Lindsay, si alinteryer zot lakaz, bien souvan, ou kone, laplipar sa bann ka la, li fer par bann dimoun ki koni, pa par bann etranze. Wi. Bien souvan paran, bien souvan enn tonton, enn kamarad, enn ami de la fami, et cetera. Manier ki li bizin marse, se, premie, nou bizin pa met bann lanze tro ot pou dimoun pa kapav fer rapor. Zot pa kapav mem dir enn lot dimoun. Gradielman, par letap. Non, pa neseserman par letap. Bizin kapav deswit denons dimoun la. Ek ou bizin ena soutien toutotour pou fer sa denonsiasion la. Kapav li pli fasil pou koumans lwin. Get dan Letazini, ki problem gagne. Laba ki bann zom nou bizin dir, bizin veye, sinon zot pou gagn problem si zot tro fer. Me get Weinstein ki gagn tro fer. Get sa. Me Moris, li pou kapav 10 fwa pli pir ki sa. Me kan ou koumans denons zot, get ki manier li marse. Akoz tigit zom fer boukou, zot perpetrer lor boukou fam, ek zom osi, hein. Si ou ase boukou dimoun kone, par exanp, atraver bann rezo sosial, koumsa ena marse dan Lamerik. Sa mouvman MeToo, li koumanse lor rezo sosial 2007. Lerla ou gagn 100 fam ki tou pe dir mem koze pou Weinstein. Mwa osi inn ariv mwa sa, mwa osi inn ariv mwa sa. Wi, me kan zot dir sa, ou pa bizin al divan sa bann lakour patriarkal ek al tou sa simin la, ou zis denons zot. Parski li, li pa pou kapav pourswiv pou difamasion, parski ou ena boukou temwin. Wi, ou ena 100 temwin. Me sa manier ki li marse, se dan sosiete, denonse, aret kouver. Kan dimoun fer sa bann zafer la, napa kouver pou zot. Vwala, nou pou bizin fer enn lot brek e nou retrouv Radha Krishnasamy, Lindsay Collen e Alain Avy de parti Lalit. Nou ena bien dot size pou nou diskite, nou pou sey fer le maximum ki nou kapav, e nou ena, kan nou koz fam, nou koz lafami, nou koz osi bann violans sexiel ki ena alinteryer di fwaye, boukou, pli boukou fer alinteryer dan private household, kouma zot dir, lapolis so statistik, e lerla nou pou koz zisteman bann problem de promiskwite, bann problem de dan lasam, de ti lasam, nou pou vinn lor enn size ki Radha pou koz ar nou, se lozman. E zis apre le brek, nou pou koz lor lozman. Answit, nou pou ena lezot size, nou pou al enn kou Diego, nou pou al enn ti kou Palestinn, e nou pou koz lor lekolozi, e kan nou fini koz lor lekolozi, nou koz lor lamer, bien antandi, e mo panse nou pou ariv ver lafin de nou lemision. Nou ena ankor demi tan, donk nou ena letan parkour tou sa bann size la. Vwala, nou fer enn brek e nou retrouv ou zis apre. Serving Mauritius. The fastest growing online media, Top FM Radio. Waw! Hey, Coach Mahmood, sa la! Plis ki 30 an, Coach Mahmood aranz ou ti lakaz kokas. Ena tou pou meble ou ti lakaz, pou amelior ou lavi. Hey, Coach Mahmood, donn ou konfor ek bel fasilite. Kredi ziska 6 mwa san peye. Vini, anou selebre. Plis ki 30 an dan lavi bann Morisien. Vini, vini, vini nou selebre. Coach Mahmood pou fer nou danse. Ek so kredi ziska 6 mwa san peye. Vini, vini, vini nou selebre. Plis ki 30 an, Coach Mahmood aranz ou ti lakaz kokas. Ena tou pou meble ou ti lakaz, pou amelior ou lavi. Vini, vinn kot Coach Mahmood. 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 Eh, kot kav gagn zoli meb la, hein? Ta, to pa kone? Nou Spesial eleksion 2019, ou kone eleksion pou ena le 7 novam, e nou finn koumans, il y a kelke semenn, enn seri demision kot nou invit bann parti politik, e evantielman mintnan bann alians egalman, nou pa kone, pou vinn explik nou zot program, zot proze, si zot pa ankor ena enn program fini pare, kapav enn manifes elektoral zot pena, me zot ena enn proze. Donk, zot pran MMM ti vini, inn koz so proze. Donk, nou, ena dimoun inn koz de 15 premie propozision de reform parti. Ok, nou, pourvi ki zot dir nou ki zot pou fer. Donk, nou invit Lalit azordi e nou pou kontigne nou lemision avek dot organizasion politik, me nou pou osi fer bann deba kontradiktwar lor bann tem, e lerla nou pou gete, nou pou invit samem bann dimoun, samem bann parti plito, nou pou dir zot, avoy nou enn reprezantan pou diskit tel, tel zafer. Donk, nou ti pe koz lafam, nou ti pe koz bann predater sexiel, nou ti pe koz layerarsi dan nou sosiete, kot zom ena sa pouvwar, avek, kouma dir, male dominated system. Savedir enn sistem kot mal, lom, zom ki domine. Donk, nou ena enn gran problem, se lozman. Ena pourtan tou gouvernman ki vini, fer bann gran, gran deklarasion, anons bann gro, gro sif, tan mil mo pou konstrir, tan mil lozman sosial mo pou konstrir, me nou konn bien ki pou enn dimoun ki travay e li gagn enn sertenn saler ki pa tro elve, pou li resi gagn enn lakaz sosial, li bizin ena enn depo, e defwa, li pa kapav afford sa depo la. Nou kone, piske nou gagn bann ka ki vinn ver nou. E donk, pou Lalit, ki nou bizin fer pou nou kapav efektivman koumans redwir le problem de lozman a Moris, me nou fer li vreman, hein, pa donn bann sif bien souvan fose, bien souvan dir 5000 lozman sosial nou fer, me kan ou demande kot sa, pa kone kot bann lozman la ete. Wi, mo krwar sa li enn bon zafer pou dir ki ena fwa ena boukou sa bann lanons, sa bann sif. E sa gouvernman ki pe ale la, ti anons 10 000. Exak. Ek lerla, konsta ki'nn fer pa mem 4000, ena 6000 reste. Alor, zis pou donn enn lide. Wi, carry forward, zot dir sa. Wi. Alor, zis pou donn enn lide, ki manier bann sif, ena fwa, sak lane anons bann sif, me zame donn enn lide komie reste, komie pou ranze, kan pou ranze. Me zis pou donn enn lide, e enn kriz lozman bien grav, mo pa pou elabor longman lor la, akoz letan. Me nou kone ki ena enn kriz lozman grav, kan nou get manier ki dimoun pe viv dan bann lakaz sere dan diferan rezion dan pei, bann dimoun ki dan lakaz lamiant, ki dan bann kondision difisil, kot ena bann menas grav pou lasante. E kan nou get sif ki met lake kot NHDC, ki Minis Soodhun mem ti dir, 39 000 dimoun pe atann enn lakaz kot NHDC. Alor, sa bann ki'nn al NHDC, aster mazine ena boukou ki santi ki zot pa pou kapav mem al kot NHDC, etan done sa bann kriter ase ki pe dimann ki sa gro depozit la. Alor, nou trouve ki problem la ase grav, me nou trouve ki mank enn rezis nasional pou anrezistre tou dimoun ki bizin lakaz. Savedir seki nou pe fie zis sif kot ena, ki ena kot NHDC, oubien seki PEL, PEL li zis, kouma dir, enn ti labank, me kouma dir, nou ti bizin etabli enn rezis nasional kot dimoun anrezistre pou enn lakaz. Savedir tou menaz, tou dimoun selibater ki bizin lakaz, ki bizin lakaz, anrezistre zot nom. Koumsa nou pou ena enn lide ki demann la ete. Exakt. Parski zordi, sif ki pe montre pe dir ki ena 9 lor 10 dimoun propriyeter zot lakaz. Sif statistik ki gouvernman servi ek mem bann lezot kouma MCB Focus servi, me li enn sif ki kasiet enn realite. Parski sa 9 lor 10 dimoun la, so realite se ki zot kalifie kouma propriyeter akoz zot pa pey lokasion. Me zot bann dimoun ki pe viv sere dan enn lakaz, enn fami extended, enn fami, kouma dir, tou, kot ena tou sa bann problem sosial la arive, kouma nou ti dir avan, bann problem grav ki arive. Promiskwite, kapav kree bann zafer sexiel, et cetera. Alor, nou ena pou demistifie sa sif 9 lor 10, alor, kouma dir, nou trouve ki ena enn problem ase grav. Ale, pou nou, dan lalit, savedir, premie zafer, ti bizin enn rezis. Ek enn fwa ki sa rezis la etabli, nou pou trouve ki ena enn demann boukou plis ki sa 39 000 kot NHDC, li kapav ariv ziska 100 000 demann pou lakaz. Savedir pou rezoud sa problem lozman ki ena aster la. Sa enn. Ek apre, bizin vini avek enn plan pou demar enn plan konstriksion lozman. Ek sa plan konstriksion lozman la, biensir, li pou al avek enn fason pou gagn later pou sa konstriksion la. E kouma nou kone, later, pli gran parti later ankor sou posesion etablisman. Dayer, ena boukou site dan Moris, ankor etablisman propriyeter sa bann site la. E bizin ki ena later, akerir later, gouvernman bizin pran later kot bizin pou kapav al lor sa plan vas konstriksion lozman. Ek apre, nou trouve ki lor kestion lozman, ena sa problem grav, sirtou lamiant, ki nou ti bien aktif. Sirtou sa de dernie lane, bann kamarad lalit ansam ek bann abitan dan diferan site lamiant dan Moris, ena anviron sinkantenn site lamiant dan diferan rezion, kot dimoun pe viv dan bann lakaz ek bann miray ki'nn fer ar lamiant, ek lakaz la mem, li enn lakaz ki'nn degrade ek letan. Donk, pou bizin eliminn sa bann lakaz la, ranplas zot. Enn plan, ek sa gouvernman ki pe ale la, li ti anonse ki bizin dezamiant sa, tou bann lozman ki ena. Dezamiantaz, kot bizin tir tou sa bann lakaz la, ek ranplas li par enn lakaz pli an sekirite pou dimoun. Me, 5 an, zot inn zis fer sa lanons an 2015, lerla kan nou'nn fer mobilizasion an 2018 ek sa lane la nou'nn kontigne, lerla zot inn koumans fer bann lanket sosial inpe partou, avek plan pou tir sa bann lakaz la. Me, aster zot pe koumans dir, zot pe koumans get dimoun par, kouma dir, kapasite pou dimoun la, limem rann so prop lakaz. Alor, ena sa plan pou tir sa bann lakaz. Enn ti kestion, hein, parski boukou dimoun i koz bann lakaz NHDC, zot apel sa lozman sosial, social housing, e ena dir, kouma dir, ena bwat zalimet, ena dir inpe pli gro ki bwat zalimet, ena tou enn problem ki pou reamenn, kouma an Frans inn arive, bann HLM, et cetera, ki pli tar li kree bann lezot problem. Dan sa kontex la, kan fer bann lakaz an group dan enn landrwa, ki lalit propoze? Alor, ki akonpagnman lalit propoze? Savedir, nou, nou panse ki bann lakaz bizin ranze, bizin, kan nou ena enn rezis, wi, kan nou ena enn rezis nasional, nou pou kone par rapor a grander bann fami, ki kalite lakaz pou ranze, kel tip lakaz par rapor, wi. Sa enn, ek dezieman, lakaz, li ti devet et kouma ti ete lontan, savedir dimoun pey enn lokasion tou le mwa, ek lor enn sertenn tan, ek lerla, bien souvan, kapav ena enn gran fami ki bizin gran lakaz, me apre de, trwa bann ane, sa gran fami la inn redwir a zis de ou trwa dimoun. Lerla, kapav ena sa posibilite shifte lor enn lakaz, lerla gran fami ki pe vinn pran sa enn lakaz la. Alor, li pa enn gro, lerla pa pou ena sa problem, dimoun bizin rod enn gro lamone pou fer enn depozit pou enn lakaz. Savedir toultan, enn dimoun pou ena enn lakaz. Si li tousel, si li de, wi. Mo kapav azout enn zafer, Abe, mo krwar Abe pe osi demande pou ki manier sa lide ki nou ena pou fer bann vilaz integre. Wi, sa vre vilaz integre, pa dan dialog, hein. Wi. Wi, vwala. Savedir nou imazinn ki dimoun dan enn landrwa mem, anplas donn, sipa, 200 arpan later etablisman pou vila pou se pa 15 miliarder depi deor, sa mem 200 arpan la, ti kapav dimoun dan enn landrwa, zot fer aplikasion pou lakaz ek organiz prodiksion alimanter ek bann lizinn, tousala, e osi lozman dan enn fason nouvo. Integre. Integre. Bon, alor, on dire, lerla, sa bann diferan kalite lakaz la rant ladan. E donk, nou rapel nou bann oditer, oditris ki zot pe swiv nou lemision Zoom Extra spesial eleksion. E bien antandi, nou pe ena lor nou plato trwa manm Lalit, parti Lalit, ki pou efektivman vinn explik, ki pe explik, zisteman, pa pe vinn explik, ki pe explik zot bann propozision. E avan ki nou al, nou parti, nou al dan Chagos, si permet nou, madam Erika, les nou rant laba. E ena enn zafer ki touzour poz boukou de problem a Moris, se le konsep mem de morisianism. Ena boukou bann dimoun, mo rapel enn lepok, mo zis fer enn ti aparte, zis pou nou kapav kontigne. Kan dimoun dir mwa, "Me ki ete sa zafer enn sel lepep, enn sel nasion?" Mo tann dir ou ti ekrir, sepa ki zafer, ou ti ekrir tel sante. Mo dir li, "Wi, me kot problem?" Dir mwa, "Wi, me ki ou rod fer, sepa ki zafer?" Mo dir li, "Me ou konn ou im nasional?" Li dir mwa, "Wi." Mo dir li, "Dir mwa im nasional enn kou." Lerla li al realize as one people, as one nation. Donk, ena boukou latak, ti ena mem enn minis, li desede, enn ex-minis, ki li dir, "Ki sa bebet ki apel le morisianism?" Donk, nou ekout Alain, wi, dir nou enn kou ki nou konpran par sa e ki bann latak ena lor le konsep mem di morisianism, de sa lide enn sel lepep, enn sel nasion. Wi. Alor, nou apel li dan nou sapit kritik, hein, kont morisianism, ki bien dan laktialite, hein, aktielman. Wi, wi, wi. E alor, nou trouve ki li enn konsep ase vag ek mem nou trouv li danzere, hein. Setadir, kouma, souvan li koumanse par, dan enn fason bien inofansif, hein, savedir nou tou Morisien, hein. E alor, lerla li vinn dir koumsa, be, nou tou Morisien, alor nou promouvwar kominalism. Alor, zot koumans fer enn de kategori. Nou obliz dimoun met, deklar zot kominote avan zot al vote. Nou Morisien, lerla ena lezot. Avan zot kandida, non? Wi. Alor, zot koumans bien vit, nou ena enn kategori ki apel Morisien, lerla lezot se ki zot kominalis, right? Si ou pa Morisien, ou kominalis. Alor, morisianis, li vinn glis inpe ladan. E nou santi ki li paret inofansif, me li bien danzere. E dan lesans ki sa, si nou servi li kouma enn zouti, hein, kouma enn stratezi pou konbat kominalis, li pa amenn nou kot nou pe rod ale, right? Okontrer, li kapav amenn nou bien lwin kot nou ti pe rod ale, savedir enn pli gran koezion, right? E kouma nou pou al sa lwin ki ou pe dir la? Kouma nou pou fer? Setadir, nou pran li so konsep mem, hein? E si nou koumans dir nou Morisien, par exanp, ena dir nou 100% Morisien. Mo dir ena lezot, zot 70%, ena 80%. Right? E mem asou, zot dir mo otantik Morisien. Alor, li fer leko bann kanpagn, si nou bien rapel, hein, bann leko PMSD. Right? Ti pe dir, dan Moris, ena bann Morisien otantik. E enn kouran ki ankor la mem, dayer, par MAM, enn organizasion ki apel MAM, ki sort depi PMSD, li apel Mouvman Otantik Morisien. Savedir zot 100% Morisien. Right? E sa, li ankouraz sa idantite nasional, right, ki nou pe trouve zordi avek nou tou Franse, right, e America First, right, kot nou pe ankouraz dimoun pou get lanasion, me dan konsep lanasion, li nway e travayer e patron, right? Savedir patron la isi, li dir, "Be, mwa osi, mo Morisien." Right? Si nou get, par exanp, pandan Zwe de Zil, nou gagn kanpagn patrona e pavion, gran reklam, e mwa osi, mwa Morisien. So danze, se ki sa klas dimoun ki pe soufer sa mem sistem patron, right? Se li ki ena sa potansiel pou devlop enn konsians, pou nou al ver enn lot sistem, right? Pou nou kestionn, challenge e al ver enn ranversman sa sistem, sa klas travayer la. Me enn lot sistem, ve dir kwa? Ou expatriye tou bann lezot dimoun ki apartenir an deor laklas ouvriyer ek bann reprezantan laklas ouvriyer? Non, non, seki nou pe rod dir, se ki dan sosiete, kot nou ete, nou enn sosiete ki divize an de klas. Right? Alor, kan nou koz nou tou Morisien, li permet patrona dir sa nou dan mem bato. Right? kan nou ena enn problem ekonomik. Wi, me ki nou bizin fer? Nou exklir zot, nou Non, seki nou bizin, nou, politik lalit, seki nou, nou santi nou bizin travay plito pou devlopman enn konsians de klas, right? Savedir, e travayer, e bann zenn, e somer, tou seki viktim sistem la, nou bizin ankouraz pou nou koopere ansam e pou nou konpran ki nou dan enn kan, right? Si nou pe viz enn lot sistem, nou bizin konfront sistem la, right? E pou nou konfront sistem la, nou bizin organize. E nou bizin organize vizavi nou, nou pou ena sa patron la. Me si nou koumans met li dan mem bato, nou tou dan mem bato. Anou gete ki manier nou tir bato la dan so problem, right? Me nou pe tir sistem kapitalis sa, e dan so problem, nou pe tir fardo kriz ki li pe traverse, met li lor ledo travayer. Right? Se seki inn arive dan boukou ka. Alor, li enn konsep ki, alalong, li, kouma dir, li obskirsi, si nou kapav apel li, kouma dir, li met enn vwal, right, lor sa nosion, kouma dir, klas sosial, right, pou promouvwar enn espes sanblan morisianis ki, dan limem, li pena gran, kouma dir, ofans, hein, kouma dir, nou tou Morisien, right? Mem si ou kapav gagn mem paspor morisien, si ou res ase lontan dan Moris, ou kapav gagn mem enn paspor. Gouvernman ti pe rod mem vann li, li. Wi, e la, ti ena enn proze pou vann paspor. Pou vann paspor. Alor, li pena nanye, kouma dir, grav kan nou pe get li dan sa fason la. Me nou, nou dir kan nou servi li kouma enn stratezi pou sey konbat kominalis, nou pa pou ariv ziska sa. Okontrer, nou kapav fer bann, kouma nou gete ar ka ki ena zordi, e nou retourn lakaz depar pandan 14 an, right? E sa pa'nn diminie kominalis. Si nou get dan sa eleksion la, ena boukou parti ki, kouma dir, afirm zot kominote e ki pe lager lor la, ki mem pe servi, pe fer, kouma dir, reklam bann resansman kominal. Nou retourn dan sa bann resansman kominal, ki enn de bann eleman ki sorti dan enn zizman Nasion Zini ki Rezistans inn mete. Alor, nou santi ki nou travay politik, se enn travay pou enn lalit politik kont enn sistem ki pe fer tou dimoun soufer, e nou bizin, nou konsians kouma enn klas ki soufer sa sistem la, ki nou bizin promouvwar, olie dan ki group kominote nou ete. Nou pe koz morisianism, nou kapav osi koz lintegralite de nou teritwar e ki nou erite, e nou kone la resaman, inn ena bann, pa zizman, pa bann verdik, me, kouma dir, bann desizion ki'nn anonse dan Lakour Internasional de Zistis, apartir enn Lasanble Zeneral l'ONU, et cetera. A sa size la, mo trouve zot inn titre slogan "Rann nou Diego daktialite plis ki zame apre viktwar ki nou'nn fer dan UN". Alor, Lindsay, dir nou enn ti kou la valer di zour, nou, san fer listorik de tou seki inn arive ziska mintnan, la, zordi, ki nou kapav fer pou nou, zisteman, regagn Diego e obliz bann Britanik rann nou nou Diego? Wi, pou fer enn liezon avek seki Alan fek dir, mem si nou bien kont nasionalism kouma enn stratezi, nou trouv li, on dirait, enn fason pou degiz lalit de klas, me nou an faver lalit antikolonial, anti-inperialis, e sirtou pou reinifikasyon repiblik. Pou nou, nou krwar li ase sokan, hein, ki boukou dimoun ki pou vinn koz dan bann program ek dan bann miting ek reynion, zot pou fer referans a pei la kouma Lil Moris. On dirait li enn sign ki nou pa ankor dekolonize dan nou prop lespri, parski nou enn repiblik. Ek enn bout ki'nn reste depi 50 an, ek sa, mo krwar dan lalit nou ena rezon pou nou fier. Pandan 40 an, sa 50 an oubien plis, nou, nou'nn lite, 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 fors bann gouvernman apre gouvernman pou reklam ek revandik reinifikasyon nou repiblik. E finalman, lor papie, le 22 novam, Britanik ena enn lord depi enn lakour internasional, pli gran lakour internasional, ICJ, dan lemond, e osi depi Lasanble Zeneral Nasion Zini, pou Britanik les pake ale. Wi, les pake ale, rann, redonn lasouvernte lor Repiblik de Moris. Wi, exak. Alor sa, pou sa vinn vre aster la, la lalit koumanse. La li koumanse. Enn lot faz koumanse la. Enn lot faz inportan. On dirait li pa bann zafer kot ou gagn enn viktwar, lerla ou asize. Non, ou gagn viktwar, bizin travay. Ki nou bizin fer? Me ena boukou zafer bizin fer. Premie zafer ki bizin fer, wi, Premie Minis ti fer krwar, Premie Minis sortan, ki avan lafin lane, me pa ti tro kler, pou pran enn bato pou ale. Me sa enn zafer ki ti bizin fini organize avan le 22 novam. Kan ou'nn fini gagn sa zizman la, Ou'nn fini gagn sa eleksion la. Ale, ale. Ek tou bann Chagossian pare, bann dimoun dan lapres inn pare, gouvernman, lopozision, bann reprezantan Linion Afrikin, lapres internasional, tou bizin, bann Sesel. Bann finn pare, zot osi. Wi, inn pare pou ale, alor bizin ale, li inportan. Enn. Deziem, sa tandans pou al ver enn sirkonskripsion sakenn, e pou Agalega, e pou Chagos, li osi li bizin kontigne. Mo dir kontigne, parski ena sa gouvernman sortan la finn koumans inklir Chagossien kouma li form, on dirait li form parti dan enn sirkonskripsion. Me li bizin ena so sirkonskripsion pou li. E dayer, sa dimoun an sarz National Human Rights Committee, dan kad Agalega, li inn fer sa propozision ki Agalega, mem abitan mwins, me par so distans ek so spesifisite, li bizin gagn enn depite. Ek pou Chagos, li pou parey. Alor sa osi bizin fer. Bizin koumans met dibout bann konsey rezional, kouma Rodrig ena, pou sa bann lezot parti dan Repiblik Moris. E lerla, ena boukou, boukou lalit plito internasional ki bizin devlope. Ou kone sou bann trete kouma trete kont zarm nikleer dan Lafrik. Apel sa Pelindaba. Parski Sidafrik ti ena enn arsenal nikleer ki Izrael ek Lafrans ti donn li koudme, met dibout dan lepok apartheid. Me li'nn dakor pou demantle li lor kondision, e li ti dan plas apel Pelindaba. Samem trete la apel Pelindaba. Lerla li'nn dir, li pou demantel li, si ena enn trete binding ki Lafrik net antie. Antie, pena zarm nikleer. Okenn pei etranze, personn pa vinn la pou met zarm nikleer. Pena zarm nikleer dan teritwar afrikin. Me aster la, pou premie fwa nou kone, sir, sir, lakour inn dir, Diego form parti dan Chagos, Chagos form parti dan Repiblik Moris, Repiblik Moris li form parti dan l'OUA, Linion Afrikin, aster la. Alor, savedir sa trete li binding, senk manm permanan dan Nasion Zini, dan Konsey Sekirite, zot tou inn signe. Savedir nou kapav dimann inspeksion pou matier nikleer laba. Me sa li enn fason ki ou met ou souvrennte an pratik. Mem zafer pou lapes, anplas donn bann permi, devlop enn lindistri lapes. Anplas dir etablisman get sa vann vila, dir li me investi dan bato, al fer lapes. E si li pa investi, lerla gouvernman bizin investi. Koumsa bizin met ar kapitalis. Si li, li pa fer enn zafer, gouvernman bizin fer. Si gouvernman pa fer, lerla, kouma Radha ek Alain dir, mobilizasion popiler bizin fer. E, be nou terminn lor, pa termine, me nou revinn lor lamer, parski ou pe koz lapes. Boukou dimoun dir ki lapes, se li enn parti ase feb dan tou le posibilite ki ena dan nou 2.3 milion kilomet kare, ki, kan nou azout tou later, nou vinn, mo krwar, enn de bann pei pli gran an term de siperfisi mix, hein, ter e mer. Donk, ena lapes, wi, me ena osi bann lezot, boukou lezot fasilite, la mem ki bann la ti pe koz sipozeman lekonomi ble, land-based ocean economy. Anfin, mo'nn tann, mo krwar, sis, set kalite non ki'nn donn sa sekter la. Ki nou kapav fer pou nou vreman exploit, dan le sans ke mo pe dir, nou tir le maximum de rises ki ena pou lapopilasion, pou pei. Wi, nou panse ki sa resours marinn ki ena otour nou, resours lamer, li bien ris an bann mineral ek osi li ena boukou pwason dan sa rezion la. E nou fini koz de nesesite devlop enn lindistri lapes. Lapes, ki seki nou pena. Wi. E seki etonan, Sesel ki inpe pli tipti an term siperfisie, li pa inpe, li pli tipti, efektivman. Pli tipti, me zot ena enn, zot ena enn flot tonier. Zot ena enn flot tonier, hein. Ek Moris, kouma dir, resours ki pe servi, pe zis al dan direksion ki pa bizin, kouma dir, pe zis zet lamone kot pa bizin, kan ti kapav met dan sa kalite devlopman la. Me osi, kan nou pe koz lamer, nou bizin zis pran kont ki ena enn lot devlopman zot pe fer dan bann lagon, kot pe privatiz bann bout dan bann lagon, kot pe fer sa bann proze akwakiltir. Akwakiltir. Ek sa pe vinn an konfli. Fish farming, kouma zot dir. Fish farming. Ek sa pe vinn an konfli ek bann peser ki ti pe lapes artizanal. Malgre ki dan lagon, pwason pe diminie lane apre lane, ena posibilite pou sa bann peser la al lapes andeor lagon. ti bizin donn fasilite bann peser al lapes andeor lagon, anplas ki donn fasilite bann biznesmenn ki pros ek pouvwar pou, kouma dir, privatiz bann bout-bout lamer. Fer bann konsesion, apel sa. Non? Donn bann konsesion kouma ti pe fer later lontan. Otour Moris, wi. Donk, vwala, nou sorti Diego, nou al rant lor enn problem ekolozi. Nou pa pou gagn letan koz Palestinn, nou va koz li enn lot fwa. Nou ena enn problem irzans ekolozik, nou ena enn problem resofman klimatik. La, zordi, mo fek lir ki an Swis, dan Lezalp Swis, dan sink dernie lane, 10 poursan so lanez, 10 poursan so glas, laglas, bann glasie inn fini fonn e ki non selman li amenn delo, me li osi enn zafer touristik, li osi enn aktivite ekonomik pou Laswis, mo le dir. Donk, sur le plan de irzans klimatik, ki Lalit panse? Wi, li vremem enn menas pou lexistans bann form lavi lor planet, en. Ena sa lefe de ser ki pe fer global warming. Sa bizin adrese par tou mwayin posib. E ou kone bann pei kouma Moris, kapav pran enn, kouma dir, pran delavan, fer enn lavangard dan sa bann mezir la. Ek sa ki nou, nou trouv gouvernman enn apre lot, en, zot inpe ezite pou fer bann zafer pli bien ki lezot. Me boukou zafer kapav fer. Par exanp, get sa metro la. Metro, li enn bon lide pou met enn metro, parski li kapav, mo dir, diminie nonb loto prive, ek sa pou diminie lefe de ser. Alor, li koumans vinn enn lexanp. Me pou li marse, fode ena bicycle lane ki al ver sa bann stasion metro. Fode ena bann lale pieton ki an sekirite pou zanfan, pou gran dimoun, pou tou dimoun al ver metro. A ninport kel er, mo le dir, wi, aswar, tou. Wi. Ek lerla, kot, on dire tou bann lezot plas, nou gagn sa bann masinn, ki li enn loto, ki li enn van, enn kamionet, li, kouma dir, gagn presedans, mem lor trotwar. Alor, nou, nou bizin sa, enn nouvo fason get lemond. Bann sofer taxi bizin vinn ansam ek gagn sa software kouma Uber servi. Lerla ou bizin mwins taxi ek bann taxi pou gagn plis travay sakenn. Kouma dir? Lerla ou amorti sa lefe de ser. Me anfet, li enn polision. Seki nou pe sibir, se polision indistriel. Ek sa ki nou bizin adrese. Ek dan Moris, bann zafer invizib, en. Savedir tablisman, li met pestisid, li met erbisid san okenn kontrol. Ek sa ki'nn fer sa lagon, kouma Rada dir, nepli ena pwason. Oubien ena boukou mwins. Koray, li pa sirviv sa, li mor. Alor nou bizin get lekolozi kouma enn bout dan lezot zafer. Par exanp, dan Diego, kan nou dir al fer inspeksion pou nikleer laba, li osi ena enn lefe ekolozik. Kan nou dir dimoun fode pa pe viv dan lakaz lamiant, li enn zafer ekolozik, sa pou enn landrwa net, si ena lamiant, bann ti lapousier, pou tou dimoun dan sa landrwa la. Alor, ekolozi, li bizin form parti dan nou lien avek lanatir. On dire pou ki imin ena enn respe pou nou plas dan lanatir. Nou pa dominn lanatir. E anfet, nou kapav dir, pandan premie 200 000 bann ane, avan sa patriarsi vini, nou ti viv dan sa larmoni avek lanatir. E sa bann gran sanzman klimatik, tousala, bann zafer dan dernie, li koumanse dan dernie 5000 bann ane, li akselere dan dernie 250 bann ane, savedir sistem kapitalis. Li nouvo, 250 bann ane, e sirtou dan dernie 100 an, kot ena gro lindistri lour. Alor nou ena enn gran, gran travay pou fer, pou enn respe pou lanvironnman e pou sanz nou manier viv. Mem tou sa bann zafer zetab ki nou aste. Zet plastik dan larivier. E ki ou aste enn portab, lerla ou al repar li, zot dir, "Non, me kan ou'nn aste sa, madam?" Ou dir, "Me 3 an de sela." Non, me Inn fini. So lifespan inn fini. Wi, zet li. Ek ou pa kone mem kot pou zet li. Me kouma dir, sa osi li retourn dan demokrasi. Ek li retourn dan sa lalit de klas. Nou, nou bizin gagn pouvwar pou pran sa bann desizion. Kan mo dir nou, mo pe dir tou dimoun ki travay pou viv. Pa zis bann detanter kapital, parski kifer, zot inn rwinn planet. Non? O nivo mondial. Kapav bann kapitalis Moris inpe tipti pou blam zot pou lemond net. Wi. Me zot sistem e zot iresponsabilite ki'nn fer sa bann fraktir. Ena fraktir ant nou ek lanatir, ena fraktir de klas ki bizin, nou bizin rezoud sa fraktir la. Nou bizin ki pena enn bann dimoun ki anplway enn lot dimoun. Li ankor enn marsan esklav. wage slavery. Nou bizin rezoud sa kontradiksion la. Samem ki fer nou an faver lalit de klas. Pou ki nepli ena sa bann klas absoli, kot 80 poursan dimoun, nou fie lor enn lot, swa 5 poursan dimoun, pou nou sirviv plis ki 6 mwa. Nou pena enn stok, laplipar dimoun pena enn stok. Mem bann manager pena enn stok. Non? Propriyeter ki ena, me nou bizin rezoud sa kontradiksion. E lerla, nou ena enn fraktir dan noumem osi, kot nou bizin vann nou ertan. Laplipar ant nou. Savedir nou vann 8 ertan a enn dimoun. Li donn nou enn lamone, lerla nou ekout li. Seki li dir nou fer, nou fer. Li dir nou rwinn planet, nou rwinn li. Li dir nou prodwir zarm, nou prodwir li. Li dir nou permet zarm dekole pou al bonbard dimoun lezot pei depi nou teritwar, mo pe fer referans a Diego, fode pa nou aksepte. Donk vwala, nou pe ariv ver lafin de nou lemision. Efektivman, nou ariv a 19 er, me piske nou ti koumans avek enn ti retar, nou fer enn dernie tour de tab. Nou koumans par Alain. Enn dernie tour de tab, enn dernie refleksion lor vizion Lalit, parti Lalit. Mo krwar dan nou politik, li enn program dan lekel nou pe amenn kanpagn dan sa eleksion la, nou pe dir dimoun donn soutien pou sa kanpagn la, nou explik inpe nou program, lor lekel nou anvi dimoun mobilize e zwenn ansam, koopere. E li enn program pou lavenir. Nou santi ki lavenir bien som akoz sa sistem ekonomik ki globalize, sistem kapitalis, ki domine par enn ti pogne ki kontrol tou desizion lor nou lavi. Alor, sa bann zenn, par exanp, ki dan lemond pe manifeste dan tou pei, e nou trouv sa, vremem, li donn, kouma dir, enn lespwar ki nou kapav koumans e kestionn li, challenge li, ek nou santi ki sa ki nou politik viz enn lavenir kot dimoun kapav gagn lespwar. E sa, li depann ziska ki pwin nou kapav ena plis kontrol lor bann desizion, setadir aprofondi demokrasi, elarzi demokrasi, kot pli boukou dimoun kapav partisipe, e sa eleksion la, li enn mwayin pou dimoun konn nou politik e vinn donn enn koudme pou ki fer li vinn vre. E Rada? Wi, zisteman, nou dan sa peryod kanpagn elektoral la, savedir nou bi, se ki nou pe dimann dimoun, atraver ou vot, ou pou soutenir sa program la. Ek dayer, nou, kouma nou ti dir dan koumansman lemision, ki sa program la, nou ena li an hard copy, ki nou pou, kan nou pou fer kanpagn partou. E zot ena li lor soft, lor... Ah, wi, wi. Nek donn nou zot ladres. Wi, zisteman, nou pou ena li osi, nou deza ena li lor lalitmauritius.org, nou website. E pou bezwin sa kanpagn la, nou lans enn paz Facebook. Savedir, pou bann dimoun ki deza lor Facebook, zot tap Lalit Mauritius, lerla zot pou gagn nou sig ki paret la, si dimoun pe trouv mwa la, laserp ek marto, ek enn sig ki ena inpe modifie, enn sinbol ki ena inpe modifie, me ki reprezant sa linite travayer antie Moris. E bann ki lor Facebook, e lor Facebook osi ena nou program, ek osi ena bann lezot kiksoz ki nou upload lor Facebook pou dimoun kapav. Vwala. E Lydie, konklizion? Wi, pou sa kanpagn elektoral, ou kone, pou bann parti tradisionel, zot pe ankouraz dimoun antan ki elekter pou al swazir kisannla pou gouvern zot. Sirman dan enn lalians post-elektoral, mem sa. Me li enn pert de tan, hein. Si ou anvi servi ou vot bien, ou bizin zis mazine si ou enn dimoun ki kont britalite polisier. Me li vo lapenn servi ou vot pou vot Lalit. Si ou enn dimoun ki anvi adres sa problem lozman ek bann lakaz zeritie, ek reelman konn gravite problem la, me li vo lapenn servi ou vot pou vot Lalit, pou exprim sa. Tou dimoun ki an faver dekriminaliz gandia, fer enn manier exprim sa par vot. Savedir nou, nou servi vot la pou exprim enn lide ki kalite sosiete nou anvi. Lerla li form parti dan enn mouvman pli larz ki nou bizin batir pou sanz sosiete. Alor, li pa zis pou swazir kisannla pou regne lor nou pandan 5 an. Be, nou pe ariv, nou, a lafin de nou lemision, hein, mo pa kapav pa poz sa kestion la. E donk, nou ena eleksion le 7 novam, nou ena Nomination Day le 22 oktob, savedir mardi prosin, hein, pa lwin. E Lalit pe met kandida dan tou sirkonskripsion, oubien zot pankor finaliz Eski zot pou selekte bann sirkonskripsion? Eski zot pou prezan sir lansam di teritwar de la Repiblik, selman a Moris, pa neseserman a Rodrig? Nek donn nou sa linformasion la. Wi, zedi nou pe prezant nou kandida dan nou kartie zeneral, 2h30, e nou pe met enn kandida dan sak sirkonskripsion Lil Moris. Nou pa pe met enn kandida dan 20 sirkonskripsion. 20 sirkonskripsion. Wi. Nou anvi donn tou dimoun dan Lil Moris omwin. Nou ti pou kontan dan Rodrig osi, si nou gagn enn bon brans laba lot kou. Sa enn mo mo pe dir pou bann dimoun Rodrig. Zot pe prezant zot lalis le apredemin. Apredemin. Zedi. Wi, zedi. Donk vwala, mersi pou ki zot inn vinn dan nou lemision. Nou kone ki li pa tro fasil mintnan pou bann dimoun ki dan kanpagn pou zot vini, me sel zafer ki nou dir nou bann invite, kelkeswa bann parti, hein, pou nou, nou invit tou dimoun, me pran enn ti break dan zot kanpagn, sot enn ti kou kot nou, apre kouma fini, retourn dan zot kanpagn. E vwala, demin, mo pou ena enn lemision deba, hard talk, lor fam e politik. Demin matin, nou pou gagn tou bann ransegnman lor seki nou pe invite. E answit, zedi, Mervyn Bitten pou fer seki nou apel zedi politik, setadir li pou invit bann politisien an gro. Pou lemoman, nou pou kontigne invit bann dimoun, parti politik, organizasion politik, politisien, mainstream, non-mainstream, whatever, nouvo parti, inpe nouvo ansien, inpe ansien nouvo, nou va get sa pou ki nou donn laparol tou dimoun, pou ki zot explike e lapopilasion gagn enn pli larz evantay de diferan propozision, e li, li fer so swa, seki li pou vote, li, finalman, dan sekre de zirn, kouma nou dir sa, se li, el ou il ki vote. Mersi donk a Lindsay, a Rada e a Alain. Mo donn zot randevou demin pou nou Hard Talk apartir de 17h30. Pou linstan, bonn kontiniasion sur Top FM.